Hinke norok thamdelo nugui magana kaisa good news kaisa bad news obo mo norok kaham kalai sinan ke norok video no paithak jora naitongi tabuk pura India o je betting apps je gaming platform obo ban khai rijaka recently Lok Sabha tei Rajya Sabha obo bill pass wngka tabuk India o obo joto betting apps tongmani je platform obo no ban khai rijaka jemon Dream11 Winzo11 My Circle Tin Party Ludo obo kubangma je real money bai thungjaknai je betting apps obo tabuk India o ban khai rijaka romdi obo tabuk ban khai rijak phano India o tabuk black market o choli no chung sai mano India o obo kubangma je ban khaijak phano jemon black market o choli tongo jemon chung drugs rok chini India o ban khaijak haifano obo India o choli tongo government ni rules o obo ban khaifano black market o choli tongo obono purupuri kasumia jemon police bai manjakha hingkai nung romjaknai obo je illegal ingjano nung samung tangkha hingkai Abhai no tabuk je o betting apps je platform obhai apps je banungnai bo manjakha hingkai cash ingnai tei romjaknai tei fine bo nangnai je obono promote khainai je thungnai borok bo obhai no cash ingnai tei fine nangnai hingke norok baksa sikena ba baksa sia phano tongkhana obo sinani bagui no tini ni je video banungmani motive hingke dolo norok tabo o je kwtal rules je niyom phaimani obo norok chadi chajakna chajaknai norok comment khlai sadi je nong opinion didi comment box tui हिनके अफाई जतो apps rok ob joto fraud thokaisi borok no scam khlaiui rang lutinani tei dolo अफाई apps rok betting apps rok chung kubangma nugo je bui promote khaimani je social media rogo je influencer rok je creator rok mane obo sponsor khaio bo sponsor khlaikhe bono rang mano bo rang je khaina rok bok thungya bok saimano obo fraud noi bok just rangni bagai borok sponsor khlaio hingke je obno nugo je thungnai borok hingkai scam khlaijago rang thokaijago phiya dolo chini tirpura o naina thangka hingkai chung prai somoi no nugo je kubangma creator rok motamuti mane obhai apps rok promote khlai phiya borok thungya borok bo signal dio je chini tirpani je audience rok no obo ta thungni tamni hingke chini tirpani creator rok hingka hingkai je mane views ba exchange Google exchange ni to borok mane rang kom no mano hinma hai romni je YouTube rogo je creator je influencer social media influencer borok rang mano borok views ni onujai hingke chini tirpura sana thangka hingkai buini state ni compare khlaika hingkai onek views kom rok phaio hingkai borok Google exchange to so rang ajimia phano borok obhai promote khlaiui rang ajio hingke borok bo sai mano je obo fraud but rang earning khaina bagui kisa misa borok promote khlaio chini tirpani to bad digari kubangma je Bollywood ni je actor actress kotor kotor tei cricketer kotor kotor rok je obhai betting apps no promote khai tongo romni Dream11 My Circle obhai kubangma winjo romni obhai betting apps kubangma je borok kotor kotor rok je obo rok no sponsor khlaio hingke chini tirpani to tomba sana thangka je kotor kotor cricketer tei actor actress borok se obhai betting apps promote khai tongo hingkai chini tirpani je creator borok bo earning ni bagui khaio oso rang ganang je social media o je influencer kotor kotor je actor actress cricketer borok ni to rang kubang kubang borok se te rang ni bagui sponsor khlaio hingke chini tirpani je creator borok bo rang ni bagui kisa misa khainai no karon chini tirpra ni je views onno state ni selai to onek kom je progoto nini views ni onujai sinono Google exchange o rang rio hingke onno state ni compare khlaika chini tirpra onek kom oboni bagui chini tirpra ni je creator rok kisa misa earning ni bagui obhai rok khaima nukjago phiya luku rok sidi obhai betting app joto fraud noi hingke tabuk to India o pura ban khai rijakha hingke norok obono sidi tabuk je obhai thungka hingke cash wngnai tei fine bo rinani nangnai hingke baksa sikena tei baksa sia phano tongkhana tini ni je video banungmani motive hingke obono norok obhai je tabuk ta thungchidi obhai je betting apps rok no obhai apps rok joto thokaisi obhai no chini tirpura o kaisa film nongkhoroi tongo chini kok borok ni thokai hinui hingke o jaga chini dalila chini da songkor chong borok o jaga casting khainai ohai kubangma tongo da songkor dalila songni je casting je phani rok hingke to aram nangjago hingke chung chini kok borok ni film rok no bo chung mane support khaina nango chini kok borok film rok support khaika hingke se kuchugo kanai chini kok kuchugo kanai chini kok kuchugo kakaise chungbo kuchugo kanai aboni bagui chung chini tirpani je kok borok film rok no khai chungbo support khaina nango hingke obono hingke dolo norok o video no joto no share khaidi obhai betting apps rok ta thungtung obo thokaisi
hingke dolo noro bo thokai film no support khaidi angbo support khlaio chini kok borok ni film hingka hingke. So ang good news ni saman ko no tabo pura India o je betting gaming je platform obo no tabo ban khai rijak kha tei bad news hingke obo no je betting game obo hai apps rok tabo kebo obo no tabo sponsor khai mandia.